Aijja 15 tarík Me 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé añí Nur Fattarkilla. Goto háliya 14 taríkka Mondur doóine bicí zagat mazé Moge ekkán bídiyo lamai diyé dé, Mondur doóine kiccú zagat bum mari Sai Kongsiye bicí nuksan goijjé, rasta beçé óiye, ze mojjide manúic asé, endilla kiccú bídiyo ókkol ónora bolke faiyó dé óibo. Kiyang ot udda maijjé. Kiyang ot udda maijjé. Abke ene am pablik maille yián háraf. Toh lattát mari dedde kiyólla, norom goríbolla bóliyore sorkare endilla goríyore gorainna mari diyore zagói de, manúic norom ó fan. Jazakallah khair Abu Tamim. Toh lattát mariyore zagói de, sorkar norom ó fan. Pablik norom ó fan. Ítara hoçi zago fan, héndilla goré de eriya. Maiyafuain maijjé, tehón de dekí de Mog ókkolor bútore tobbong bicí maiyafuain ó asé. Hóraf manúic eriya. Bicí tobbongor bútore Mog ó asé. Toh Mogor fara hín ítara kemmen sagori hín agottí loti, yar 10-20 bosór age loti, 30 bosór age loti manúic hínore fara, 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 Rohingyar fara ókkolor mazé Natala fara ókkol aní aní diyé hoódde fara hínor bútore ziín aní diyé hín beggún hín. Héndilla wadi Mog ókkol. Ettorfa Mog ókkol, hárami Mog ókkol. Te hárami Mog ókkol hínor bútore uitará gólibo gélla bóliyore, enguriyore banaiyore, ítara manúic hínore aiyore barbar, barbar zehen pakka goré de. Manúic musolman hóde hínore enguri há fore, ítarare dóñk dile tuáñrare fulic aiccé bóli tháribo, eçé ata hañsé ziín gáñthi ókkol asé, gáñthi hínore, hín añárar manúic, tuáñra héçe gile fana faiba, héçe gile tuáñra sára faiba, tuáñra ítarare hókumot goríba. Toi ítara óçe gile tuáñrar hotá, ítarar thiañ. Borat sorat gorí háiba. Eén hoiyóre ítarare aníyó, ítara yían gorér. Toh Mongdu Busidong, Rasidongor mazé hás gorí aiccé de hín, manúic héndilla wadi Mog ókkol aiccé de hín, ítara gorér de yían ó yían. Toh kissú manúic hoitó saidde, iínolla bóli añára duk faiyí de. Fet kúb fure, am manúic, gurafuain, pablik, gurafuain moille, maiyafuain moille, insaniyotor hálaf. Toh fet fure, híyan añára dahái no farir. Onorar báiyainde hotá yián buzí kiyá no farór, en hoitó saidde. Honnán? Ítarar póstar ín ki añáráttu? Ítarar póstar ín ki añáráttu Facebook wagairar mazé tulá forer? Yián onora no buzó né ki? Onora cis yián no zano né? Ítarar híin faile dabai raká foredde zaga híyanor mazé. Tuáñtte hon insaniyote gotgodar? 2012 lóta lagatar maitte maitte Rohingya koumore. Aijja ziyán aikká fóde yián Arkanor razdán, yíanor maincóre dhebalor kunaiye kunaiye, ki nam hoó, barizar kunaiye kunaiye gorí félaiye, héçe uddá táito no der. Mosóit bon gorí félaiye, Aikkafor bor mosóit, morkos, wagaira wagaira, hín bekkún bon gorí Mogé loi félaiye. Aikkafor bor bazar, ettór bazar yián bekkún Mogé hári loi félaiye, endilla dekór. Hín bekkún hái félaiye kuthi kuthi thiañ. Bazar, duan só, fara só, añddi hola, mañddi hola, zedún asé, hín beggún hái félaiye. Tuáñra hín suge no dekón né? Toóu keén tuáñrattu ódode Mogé hontí Mogóre, Bormáiye Mogóre maijjé. Tuáñttu keéngorí fet furer en hoitó saidde, tuñí yián kiyólla tuló tuáñr Facebookor mazé? Tuñí cis yián kiyólla tuló tuáñr Facebookor mazé? Insaniyot daháito soódde né? Futa tunni, futa tunni hodún tittirin faika. Yián óilde futa tunni hodún tittirin faik. Íbar anda zodi, híbaye anda faijjé de hín zodi, ki nam hoó, dainasuror andar dóil zindigi tóibo né? Tuñí uggúa ettirim manúic. Tuñí uggúa ettirim manúic, aññí uggúa ettirim manúic. Añára híin gorí kul faiyum né? Nofaiyum de yíanoré buzí, ei ítar post ekkán loi, héçe militeri maijjé de, tuáñtte insánor daháibar hon zorurot asé? 2012 lóta lagatar, 1942or hotá tinguli maro. Ó ahol, etodin bóla tuñí no sino, no zano, ri 1942or hotá iín tinguli maro, fúrai giyói. Híin tuñí no dekó. Ene 94r gín dekkó, toó tuáñtte ahol noór. 2012r gín ebbe tatta zaiya deikkó, tuáñtte toó ahol noóne. 25 Agost 2017 tulatuli. 25 Agost 2017 tulatuli. Ar ó de asé Rasidongor, Busidongor eçe hotoban farat. Arkanor zobinor mazé 400-500 fara Moge fura di félaiye. Aine? Basá militerir uore diyé. Tuáñtte iín ahol noóne. Toó foijjonto kiyá tuñí Facebook, wagaira wagaira, Twitter, eé? Koumor uzu tuñí mail hoóñtte óiba. Koumor híkka tuñí thaníba hoóñtte. Tuáñr koumor uzu, maincé hoóde kudale bukor uzu thane de. Tuáñtte kudal yían nái né? Tuáñr musolmanor uzu thaníbolla ekkán tuáñtte cis yían nái né? Aijjó de thaim asé. Aijjó de thaim asé, tuñí yían goró na. Tuñí hon lekó yá kuolor. Étella hoiddé báiyain, zará híin tuler, híin share gorér, ze zeddúrot faiyó, héddúror mazé Facebook íba zar óibo goi, report gorí do. Tará zettó nohúner, tóile tuáñra ei cissánoré hámaká lo. Ze zetókkonot ziyót asó, zeddúrot asó, Facebook ya Twitter ya Instagram, Finstagram, zeto dóilla asé eriya online show. Héçe zodi añárar hélaf zodi honó ekkán cis deikkó, hone ki leikké, yían WhatsAppot aní tulí do, eçé report mare buli hoi ibár mazé. Rohingya koumor hélaf. Añárar part rehi apna zagat. ARSU, ARSA, ARA, fara, tara, zetún rehe apna zagat, ín bái moidanor mazé roi giyói. Social mediat aníyore uggúa tuñí duniyare dahódde, yían tuñí ze partor manúic óiba. Mogor híin zodi honó parte zodi tuáñra tuilló dóile, añára barbar hoir. Mogor híin zodi honó parte zodi Facebookot tuilló dóile, uiththé dóile, zar Facebook óibo goi, tuáñra híbare gurufot ano, gurufot aníyore report keéngorí mare de híbare report maro. Report mariyore híbare bon gorí do. Híbare ban gorí do. Taáke híte arbar híba mochúr ói giyói hítar Facebook híba. Zete híin lekér hítar Facebook híba mochúr ói giyói. Toh mochúr óiye buli íte mochúr aró óito saádde. Híbare zettót tuñí ban gorí diba, ezzone, duizone, tinzone, fañszone. Foróinna ókkol zará asó, Facebook estemal goródde zará asó, foróinna ókkol zará asó, hítara híinoré, yián endilla endilla leikké dé, yiánor bútore endilla, yián endilla leikké dé, hétolla endilla óibo dé, yiáne añáráre nuksan goríbo en hoói tuñí guruf ókkolor mazé lamai do. Guruf yiánor mazé ekkán hotá sári do ki, Facebook ibár mazé toratori beggúne report maro. Kiyá? Ezzon, duizon, fañszon, hátzone report maille mottor ibá bon. Maille mottor bon, deri nái. Nuksan agottú fori so. Agottú fori so. Fori saiyóre, zodi se híbat tuáñrallá nuksan óibo, endilla deikkó, zará asá uddó, report marile 2 gónta uddó no táke, 4 gónta uddó no táke. Report marile ek ek zone ek ek dóilla gorí maro, automatic bon. Zar óibo goi ibá, zendilla rosmi óibo goi, zeéngorí kúlibo kúlok goi. Ó báiyain, cis yiánoré foórai no félaiyó. Yián foórai félaiyó, híyanor zoriya abbáre nuksan aiyér. Kiyal goijjó. Arekkán hóbor óiye dé, Fattir Killar inti, Mamrar inti, eçé de Mogor bansal óiye. Ó, Feluwar mazé Mogor bansal óiye. Híntu aití Kiyokto bái aforé, Toingo bái aforé, Tiñu bái aforé, Kuladang fai faraiyóre. Héçe Mogor bansal óiye. Age Musolman fara accíl dé, inor mazé beggúne Mog zai Mogor bansal ókkol óiye. Tóile tuáñra zaga hínor mazé kessú ne kessú aiyér dé cis yián, ónora Reéngot zará asó, Moka zaráttu asé, hítara. Sorkar ó zane. Sorkar ó zane zaga hínottú aiyér din. Tóile mein rut bái zattó taiyér. Toi híinoré tuáñra keéngorí kros gorí faribá? Háillou fúnidde tin sair garí, yár agóu fúnidde tin sair garí, Mog ókkol ikká hamla dibolla aiyédde. Uikká ziín bútor mikká larái accíl, híin homi giyói, fúrai giyói. Kiyá fúrai giyói dé? Héçe ítarar koum asé. Saiyó. Héçe ítarar koum asé, ítarar koumor gaat foribó dé zaga híinottú ítara foóila ót gorí nofaré. Etódin baade ót gorí faijjé ítara ikká aizar godi. Zaga yiánor mazé larái gorá foredde ítarattú. Yián sibi dóra foredde. Kiyá? Yiánor mazé óile toó óil, noóile Bangalottú Ruáingga rifuzi asé dé ín faraibó dé yián ítarattú muke muke zainno giyói. Óile toó óil, noóile dé asé ki nam hoó, manúic ekule duk faile okule farai zaibói, híino zainno giyói. Toi musolmanor dhekka musolman, koumi hásorot hoódde cis yián Mogottú, Bormattú, folanattú, dosanattú, beggúnottú asé. Ossó honó héndilla añárattú, dé asé, Bangalor musolman ziín asé híin honó hásorot goríyoré añárállai honó goríbo né, héndilla yó ítarattú zana ór. Toó zodi sóossé héndilla honó ekkán kessúre báfiyoré, ar dé asé zaga yiánoré moidan banaibólla bóliyoré héndilla laráir moidan banaibólla héndilla dhoóñr fikir. Toi cis yiánottú ikká, uikkáttú zodi ikká aái nofaredde óile, áñçi aforedde óile, tóile boóut hol asé, háñçiyoré aforedde óile. Afgorcé háñçi aá noforedde óile de nái. Háñçi aforedde óile dé asé aái nofaribó. Garí eile aiyédde óile de zolti aái faribó. Toi cis híinoré bon keéngorí goríba hoódde cis yián, Busidongot asé dé manúic híin afogottí, híntu rasta goijjé, sorkare haçiyoré, e rasta íba bái Mog ókkol garí bóri bóri, garí bóri bóri aiyér. Toi cis híinoré gom gorí sóoñla foribó. Toi añárar hotá óilde ki, tuáñra Mog ókkol cóor ókkolóttu neeli zargói dé, gór híinor mazé tuáñra zai farór, mor kiyale. Zai faribá. Zai faribá surotor. Gór híinor mazé tuáñra zailé 20-40 bosór táibar zu asé. Mog de honó notáibo, Mog de zaibói. Mog ibár mazé mor uggúa kiyal mozin súijjor tolat foóñiccói. Ítara yó zainné bicí gail der Mogoré, Mog iínoré. Háraf Mog ziín tuámra nai, muámra nai, kainsuka mainsuka asé yá, iínottí iínoré bicí gail der Mog ókkolé. Ar Rakhain ókkol ziín asé, iíne bicí gail der. Hát gana no. Toi gail dilíyo, gail zodi dilíyo, maincé hoóde cóoror dár dóijji, ar eri dito nái. Toi eri nodibó cóoce. Eri nodibó de hétolla, tuáñra yiánoré dé asé, ki boitta faro, nizoré nize kontrol goríbolla, nizor maa bóinaindóre basaibólla, yiánoré kucíc goró. Ar hodún onora hodúna muúmikkár hálotoré nobáfi, honíki uggúa kiyára maillé udda netot kiyá tulí dó de aññí de hoitó nofarí. Moge maijjé de hoóiyoré tulá foredde, cis yiánoré musolmane maijjé hoóiyoré tulá foredde, tulódde yián ki? Kiyólla tulóde? Endilla zodi musolmanor honó, musolmane goijjé de hoói, honókkan zodi endilla aba kessúkkan cis fo, ziyán zeddúrot faiyé héddúrot dobon gorí felaibá. Héddúrot dobon gorí felaibá. Worna yíanor zoriya intarnecenal zagar mazé, zeçé niki añára bisar faiyúm, héçe añárar osar ói zaibói. Bisaror zagar mazé muckil ói zaibói. Muckil noófan, yíanoré kucíc goríyoré tuñí keéngorí faribá, keéngorí dobon gorí faribá, hoilla goillé dobon óibo, yíanoré tuñí foló goró. Hár hár báiyain, ze ziyót asó. Kó ezzon loi ezzon hásorot, apna zagat mazé roiyé. Aññí uitar paár dhei nofarir, íte itar paár dhei nofarir, íte itar paár dhei nofarir, iín apna zagat roiyé. Iín táibo, koum, insán. Iín táibo. Lekin zaga uánor mazé beggúnottú uggúa ówa foribó. Añárar bonnai baáre noza foribó. Toi oinno kiyór gín zodi búmikká sár besót dóile hítar osí raká foribó. Añárar zobinor mazé ze añáráre takaçaibólla kucíc gorér, ítar ki muúmikká zar dóile ítar osí raká foribó. Ó, añára zobin tuair, añára hók tuair. Añára zodi zobin nofaidde óile hók te faa foribó. Jazakallah khair. Zará like, share goijjó, Allah beggúnore rahmot gorouk. Amin. Añárálla dua goríba, añára onorálla dua gorí, moidanor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.